Die Lage im linken Flügel wird nicht besser, gell? Eher schlechter. Ummifahren kannst du aa net, weil er dich kalt macht. For the motherland! Direct fire! Fire! Give fire now! Go! Ja, pass auf, jetzt kommt er. Scheiße. Die dumme Sau hat beschädigt. Hat er das gesehen? Aber jetzt hast du ihn. Bumm, raus, geht er noch? Schon, oder? Rascals! AIM is in the reach zone! Go! Der Panzerjäger macht die schon. Yes, sir. For the motherland. Let's give 'em fire. Let's give 'em fire. Fire. Get ready for the fight. AIM is in the reach zone. Ja, pass auf, mein Plan war, da vorn anzugreifen. Wobei. Das Problem mit der Pak. Fire! Hey, das ist ein guter Plan. Zum Angriff! Das Ziel ist in Reichweite! Wahrscheinlich ein schlechter Plan, oder? Für das Vaterland! Oh Gott, da kommt schon wieder her. So schnell ist er nicht, oder? Natürlich nicht. Weil er rumtrödelt, dieser Depp. Go! Yes, sir! Sprenggranaten laden! Wo treibt der die da? Der hat den noch nicht genug, oder wie? Du Schwein, hier hast du doch. Ist er jetzt hier? Yes, sir. Da kommt der nächste Stück. Ja, die Granaten besser, oder wie? Das ist noch ein Stücki. For the motherland! Wenn er da viere schaut, brauch ich nicht viere fahren. Jetzt. Gutem Angriff. Nurse! Fire infantry! Grenade! Let's give 'em fire! Ich hab grad meinen Kameraden zusammengefunden. Ganz zufällig. Got it, sir. Sanitäter klappt zusammen. Help! Give fire! Now! I need help! AIM is in the reach zone! Let's get... So, wie schaut's aus? Yes, sir. Die Lage ist bescheiden. Aber halt. Wir kommen grad hinten von die vorwärts. Panzerabwehrdepp. Vorwärts! Moment. Feindliche Puma. Aber hallo, was ist jetzt? Wo will ich gehen? Warte, Sherman. Get aside! Fire at infantry! Feuerschutz! Jetzt! Shoot assassin 4! Got it, sir. Get ready for the fight! Komm schon, Auto. Geht doch nichts mehr. Hey, boys! Get it! Den Mörser do. Wer hat Munition? Für das Vaterland! Der drum geht auch noch. Das Ziel ist in Reichweite. Der Panzerabwehrdepp, wo der immer. Verstärkung eingetroffen. Geh weg da. Hol selber. Der macht mir zu viele Umwege. Got it, sir. Ladies, hast du doch. On my signal. Shoot! Get ready for the fight! Let's give 'em fire! Let's give 'em fire! Alter, wer mit dem Karren vor der Dorfe? Yes, sir. Wenn der mag, der mag er nicht. Oh, geht schon. Durchhalten. Und die rennen den an, die Steckers. Got it, sir. AIM is in the reach zone. Die! Da ist ein bisschen haarig. Yes, sir. Enemy is ahead. Mann, du bist schon nass da. Bist du, oder? Hätt ich gesagt. Yes, sir. Der eine Depp noch, dann haben wir's. Mit der Stellung. Das Ziel ist in Reichweite. Zur Seite! Feuer! Und dann sind sie da mit. Mit meinem Greyhound. Hey, wenn ich do hinten pack. Got it, sir. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Jawohl. AIM is in the Reach zone. Des war's, gleich nochmal anfordern. Damn it! Got it, sir. Do kummt de Stucki daher. Stucki, oh Stucki. Er war doch kee Ducki. Do zu mir. Das Ziel ist in Reichweite. Verstärkung eingetroffen. Enemy is ahead. Schaut doch gut aus, oder? Die Stellung halt. Yes, sir. Oh, Freunde. Panzer 4. Die Rückverteidigung. Alter. Ja, Glück gehabt, dass er nicht drauf hat. Sorry, und die Mauer. Des war de Panzer. Wer war des? Ja, die dumme Sau schon, oder? Got it, sir. Got it, sir. Let's give 'em fire! Weiter, hau noch weiter. Fire infantry! Shoot as I say 4! Yes, sir! Yes, sir! Feuerschutz! Des, wenn de Ranger ran is. Got it, sir. Do die Verstärkung. Now! Wart einmal. Do woll ich durch. Scheiße, ich hab ihn schon gesehen. Die 88er, die is luder. Fire now! Hooray! Let's give 'em fire! Ich brauche Hilfe! Feuer auf mein Kommando! Go! For the motherland! Enemy is ahead! Ja, pass auf, Buam. Jetzt muss ich dringend jeden weghauen. Do wird ein bissel haarig. Ausgenockt. Nochmal Panzerabwehr. Sie liegen noch drum. Oh, das war nicht gut. Burn in hell! Get ready for the fight! Yes, sir! Get ready for the fight! Got it, sir. Verstärkung eingetroffen. Outflank 'em! Bereit machen zum Angriff! Nehmt sie unter Feuer! AIM is in the Reach zone! Give fire now! Get it! Feuer! Du, sag mal, en Airstrike hab ich nicht, oder? Hurra! Der muss wer verdienen. Bereit machen zum Angriff! Give me a grenade! Yes, sir! Ahead! Yes, sir! Give fire now! Bei der von zwei Seiten. Fire zone! Got it, sir! Yes, sir! Ahead! Das Ziel ist in Reichweite! Hoppala, mit den Herrschaften. Yes, sir. Geht des mit, schon, oder? Wir marschieren do druf. Un dann trab ich do durch. Un pflück des weg. Get fire now! Go! Feuer auf mein Kommando! Shoot his ass! Enemy is ahead! Get fire! Reach zone! Wart einmal. Got it, sir. Der eine do. Der macht ans Werk. Get ready for the fight! Enemy is ahead! Let's go! Yes, sir. Pass auf, die Buam sind do. Granaten haben se aa. Auf geht's. Come here, all of you! Grenade! Grenade! Get fire now! Get ready for the fight! Fire infantry! Let's get the fire! Mehr Feuer! Aus allen Rohren. Yes, sir! Alter, da rennen rum wie Hähner. Bumm, Deckung bleiben. Let's give 'em fire! Fire! Let's give 'em fire! Rascals! Verdammt sollt ihr sein! Zielt auf die Infanterie! Wenn ich den ablenk, was sagt der dazu? Got it, sir. Fire infantry! Got it, sir. Feind voraus! Got it, sir. Yes, sir. Zum Angriff! Schafft der den? Wahrscheinlich nicht, oder? Try this. Hier war die Bombe. Go! We'll do that. Get fire! Let's get this fire! Komm, da hinten. Die Stellung holt. Jawohl. Got it, sir. Er lebt aa noch e bissel, gell? Kumm mol do. Aber halt noch. Bei der, wo stehn mer do? Feuerschutz! Jetzt! Wir haben eine strategische Position eingenommen. Yes, sir. Die dachten wohl, sie könnten hier einfach gemütlich rumsitzen und auf uns warten. Dann sollen unsere Piloten ihnen mal zeigen, dass das ein gewaltiger Irrtum ist. Der Airstrike, jawohl. Zum Angriff! Bereit machen zum Angriff! Yes, sir. Aber der macht den Dienst. Go! AIM is in the reach zone! Hallo, Mädels! Vorsicht! Luftschlag! Auf die 88er! Shoot as I say four! Get aside! Got it, sir. Aber da vorne is ruhig, gell? Luftangriff beginnt. In Deckung! Los! Die Munition! Hat gescheppert, noch net ganz. Für das Vaterland! Los! Hey, Infanterie! Nehmt sie unter Feuer! Jawohl. Yes, sir! Hooray! Got it, sir! Feind voraus! Scheißkerle! Go! Vorwärts! Was zum Henker? Der Panzer IV, kann ich den retten? Was sagst du denn? Enemy is ahead! Go! Let's get Panzer in Deckung. Reach now! Let's give him fire! Wir wollen durchliegen. Enemy is ahead! Ja, wohl mitten durch, oder? Scheißegal. Reiß ab die Bude. Go! Hey, boys! They're everywhere! Die! Alter, der da rum. Zwei Stück. Alter, Bumm, das wird kreislig. Shoot as I say four! Go! Feuerschutz! Jetzt! Fire at infantry! Aber die Mörser, gell, die halten sich tapfer. Kann nix sagen. Get fire now! Follow me! Moment, von hinten. Das ist anfällig. Wenn ich treffe dät. Alter, beide außer Reichweite. Got it, sir. You bastards! Let's give 'em fire! Yes, sir! Da links, alle. Oh, noch was? Got it, sir! Feuer auf mein Kommando! Oh, Freunde! Die Stellung geht flöten. Wir haben eine strategische Position verloren. Jawohl. Panzer IV ist gefallen. Give fire now! Und der hat auch gesessen. Fire! Yes, sir! Verstärkung eingetroffen. Bumm, etwas Beherrschung. Ich brauche eine Granate! Jetzt fällt dann die Stellung. Endgültig. Wie schaut denn aus mit einem Airstrike? Feuer auf mein Kommando! Los! Was hau ich denn da weg? Verstärkung eingetroffen. Mein Kommando! Go! Nurse! Sie sind überall! Hau noch so eine. Die wollen mer e bissel ausräuchern. Zone. Yes, sir. Luftangriff beginnt. In Deckung! Get ready for the fight! Fire! Get ready for the fight! Enemy is ahead! So, wie schaut's aus? Brennt es schon, oder? Sie brannten vor Leidenschaft. Nehmt sie unter Feuer! Feind voraus! Grad der Stuck is e bissel lästig. Für das Vaterland! AIM is in the Reach Zone! Umgeht sie! Got it, sir! Jetzt! Shoot on my signal! Verstärkung eingetroffen. Jawohl. Der Panzer wird ausgenockt. Der ruckzuck die Hölle, gell? Give me cover! Enemy is ahead! Forward! Got it, sir! Hooray! Go! Get fire! Now! Get fire! Reichweite! They're here already! Pass auf mit die Ranger. Komm, Tommy. Verstärkung eingetroffen. Yes, sir. Bereit! Fired infantry! Bereit machen zum Angriff! Verstärkung eingetroffen. Zielt auf die Infanterie! Nehmt sie unter Feuer! Fett halten, damit ich mich überrenne. Aber nicht mit den Rangern. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Alter, wir sind die Ranger. AIM is in the Reach Zone now! For Uncle Sam! Fire! Lebt noch einer? Hooray! Let's get this fire! Ja, was? Er lebt noch? For the motherland! Fire now! Yes, sir! Nehmt sie unter Feuer! Cover me! Scheiße, vier Mann noch. Und Reinfall. Got it, sir. Go! Shoot on my signal! Hooray! Fire! For the motherland! Get ready for the fight! Get aside! Shoot as I say fire! Here they are! Got it, sir. Get fire now! Da sind wir, Panzer 4. AIM is in the Reach Zone. Hau mir den Victor. Go! Jawohl. Runner, es wird haarig. Wo is jetzt weg? Scheiße, geht ja aa noch. Der geht nimmer. Ja, ich mein, der hinten is schon kaputt. Ja, wie geht der noch? Des Luder. Yes, sir. For the motherland. Verstärkung eingetroffen.